Pernah Habib Soleh Tanggul itu didatangi oleh bibinian dari Eropa, dari negara Swiss. Ini aneh jua nih, karomatnya ini aneh. Kisahnya tuh jar bibinian dari Swiss ini bisi calon laki, esok pacang nikah nah di gereja. Pacang nikah di gereja, sakalinya hari ini lakiannya ketahuan selingkuh. Bahkan mengatakan, "Aku tidak mau lagi sama kamu. Bosan aku melihat wajahmu." Ujar lakiannya, nangis biniannya, ngaran ngintu ja haharapan. Kada handak lagi wan lalaki lain, mun kada ngintu aku kada handak. Dah banyak ai lalaki, kumbang tidak seekor, bunga tidak setangkai. Kan kaya itu. Banyak haja tuh gagantiannya. Patah tumbuh hilang berganti. Oh, ayo. Napa lagi sambungannya ta? Hilang satu tumbuh 1000, kaya itu leh. Akhirnya si bibini ini galau seharian. Camuh pikirannya. Lalu bibini ini guring hari malam. Sakalinya didatangi Habib Soleh. Habib Soleh Tanggul datang. "Amun ikam handak calon laki ikam tabulik ka ikam pulang, datangi aku ke Indonesia. Alamatku ada di Tanggul, Provinsi Jawa Timur, Indonesia." Lengkap alamatnya dibari dalam mimpi. Singkat cerita, bibini ini tebangun daripada guring, langsung bergegas menuju bandara Swiss, terbang ke Bandara Sota, Soekarno-Hatta. Langsung terbang sampai di bandara, bebahasa, bahasa inya pang. Betakun nang usine, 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 oh, gitu kan. Betakun lawan buhan petugas bandara. Oh, kita kada bisa. Tahu usine, usine, oh. Bisa ai bahasa Inggris ai ikit lah kaya itu, cuman ya kada kaya urang jua toh. Mun ditakuni, "My name is," apa, "What's your name?" Oh, bisa ai jawab, "My name is Yanur. My full name is Muhammad Yanur." Kawa haja toh kaya itu. What are, is, ini camuh lah. Mesti handak bahasa Inggris. "Where do you live?" Wah, urang takun, "I live in Pasintik City, Kelua, Kelua City." "Where do you live?" Di mana kamu tinggal? Jar kaya itu kan. Bisa ai ulun nih saikit dah. Lain kaya Maskur, mun Maskur tuh bisanya "I love you darling" wara. Nyaman pupuyu pada haliling jar Maskur. Sakali disambung, nah, dah bulih. Lanji sambungannya. Ampun Maskur ngintu. Almarhum, almarhum nang bakisah nang hankor-hankor ngintu. Hankor Hamdani. Nah, Ustadz Hamdani, Hamdani Akbar. Meninggal dah sidin. Allah. Mana kisahnya tadi yo? Bibini tadi tulak ke bandara. Tiba-tiba diantar petugas bandara sampai ke Tanggul. Ngarannya inya urang Swiss, pakaiannya pian Yokensi semuanya. Selawar handap, baju Yokensi. Paham lah Yokensi? You tuh kamu, can dapat, see melihat. Kamu dapat melihat. Melihat apa? Ya melihat saya. Melihat ketiak, melihat macam-macam. You can see, baju serba minim. Tulak ke wadah Habib Soleh. Maantri jua nih, giliran tamu. Kena giliran si bibini ngini, jar Habib Soleh, ganti baju. Suruh bapakai pakaian yang muslimah. Muruk eh pakaian muslimah. Jadi jar Habib Soleh, imbah duduk, bulik ikam. Han, hanyar duduk, suruh bulik. Imbah baduduk, bulik. Lakasi bulik, laki ikam sudah mahadang di muhara lawang. Uma inya rasa kada percaya. Hanyar sampai suruh urang bulik. Coba pian kaya itu kaya apa? Maka jauh mulai Swiss itu. Han. Ayu ai, ngarannya handak batamu lawan calon laki, percaya aja pandiran Habib nih. Bah duduk, bulik jar Habib, langsung bulik. Singkat cerita, ke bandara lagi, terbang lagi ke Swiss. Inya ngaran kisah leh laju, ha, nang jalan nih maka am. Ngarannya kisah tuh kaya itu pang, biar handak mamatii wahini kawa ai. Set, pesawat tarabang sampai ke Swiss. Sakalinya bujuran, lakinya sudah mahadang di muka lawang. "Yang, aku minta maaf telah menduakan dirimu. Aku minta maaf sudah itu dan ini, itu dan ini. Jar biniannya, ku maafkan, tapi ingat jangan kau ulangi lagi. Wah. Cukup sekali saja. Nah, inggih yang ai, janji sehidup semati kita. Akhirnya nikah di gereja, nikah inya. Jar lakiannya, kemana kita babulan madu? Jarnya, Indonesia. Oh, kenapa ke Indonesia? Bukannya ke Hawaii, kaya itu nah, ke pulau Hawaii. Tahu lah pian Hawaii? Hawaii itu sunyi. Bahasa kita Hawaii sunyi. Ada pulau Hawaii di Amerika tuh lah. Bahasa kita Hawaii ya sunyi. Kenapa jar lakiannya maka ke Indonesia? Sebab Indonesia inilah, di Indonesia inilah ada orang yang bisa mempersatukan cintanya kita berdua. Oh iya kah, jarnya laki. Ayo ai mending tuh. Saya terbang dua laki bini. Singkat cerita sampai ke rumahnya Habib Soleh. Sampai di rumah Habib Soleh langsung mengatakan, Habib, pian handak apa? Mau mobil mewah, mau rumah mewah, mau duit berapa aja, sambat Bib ai. Karena pian sudah menyatukan cinta kami berdua. Ni Bib ai harganya mahal banget nang ini. Sambat aja apa nang pian handak. Apa jawaban Habib Soleh? Aku kadada handak napa-napa. Nang kupinta cuma sebuting, ikam dua laki bini mengucap dua kalimat syahadat. Hakon kah ikam? Bersediakah ikam tanpa paksaan? Siap, wahai Habib. Bimbing kami berdua. Akhirnya dua laki bini masuk Islam. Itu karomat Habib Soleh. Aneh kada menurut akal? Aneh. Jauh-jauh orangnya di Swiss, dihabari sidin lewat alam mimpi. Kan aneh nih. Mamadahi orang waktu di dalam mimpi. Imbahnya orangnya datang, suruh sidin bulik pulang. Kan aneh nih kelakuan. Kawa lah pian nuruti nang kaya itu? Kada kawa, lain makomnya pian. Urang datang langsung bulik lagi. Wah, ungahnya jurang, kok hanyar datang suruh mau bulik lah. Sariki urang wara kita nang kaya itu. Nah, Habib Soleh Tanggul lain. Nah, ini karomat. Karomat ni babnya bukan pakai otak, tapi pakai hati, pakai iman. Pakai otak pian kada pacang kawa. Seumuran kada pacang kawa mencerna nang itu. Masya Allah lah. Nah, nang kaya bulan ini kan termasuk nih kita sudah Jumadil Ula, Jumadil Awal. Di antara wali yang meninggal di bulan ini Syekh Ahmad Ar-Rifai. Syekh Ahmad Ar-Rifai ini kan bisi karomat luar biasa. Karomat sidin ni luar biasa banar. Sampai waktu ziarah ke makom Nabi Muhammad, Nabi mengeluarkan tangannya dari dalam kubur menyambut Syekh Ahmad Ar-Rifai, Al-Imam Ahmad Ar-Rifai. Itu beliau mengatakan, "Fi halatil bu'di kuntu ursiluha, tuqabbilul arda anni wa hiya naibati, wa hadhihi daulatul ashbahi qad hadarat, famdud yaminaka kay tahdha biha syafati." Ketika di hadapan makom Nabi, itu nang disambat sidin. Ribuan mata melihat, itu diucapkan sidin di hadapan makom Rasulullah. "Fi halatil bu'di kuntu ursiluha." Dari kejauhan rohku sudah kukirim gasan pian, wahai Nabi Muhammad. Ulun kan jauh diam lan pian. Cuma roh selalu ulun kirim. Awak ulun ada di Irak, tapi roh ulun, ulun andak di Madinah. Itu dulu. Sekarang, "Wa hadhihi daulatul ashbahi qad hadarat." Wayahini kada lagi rohnya nang datang, awak ulun mencungkung di hadapan kubur pian. Cuma sebuting nang ulun pinta, wahai Rasulullah, "Famdud yaminaka kay tahdha biha syafati." Ulurkan tangan pian. Keluarkan tangan pian supaya ulun kawa mengecup dengan bibir ulun. Itu diucapkan sidin di hadapan kuburnya baginda Nabi. Saking tingginya makomnya beliau, maka tangan Rasulullah keluar dari dalam kubur. Set, keluar, ribuan mata melihat. Itu sidin mengucup tangannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pian pakai akal, masuk akal lah? Uma ja. Maka Rasulullah tu jar dalam kubur, timbul tangan keluar. Ya pai ja. Itu mun di wadah kita, nyata ai ya pai. Entah wadah kita nih kuburan, keluar tangan. Itu 2 minggu bisa ada nang waninya lalu situ. Itu wadah kita. Ini lain, ini makomnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bau harum yang semerbak keluar tatkala tangan Nabi hendak keluar dari dalam kubur. Langsung dicium oleh Imam Ahmad Ar-Rifai. Barataan mata melihat itu, ribuan mata menyaksikan. Kalau pakai otak, kada masuk akal. Makanya nerimanya pakai batin. Ini bab urusan karomat. Itu makanya pakai iman, pakai hati menerimanya. Sedikit gin nah. Jam 11 kurang 5 menit. Ulun parak jua bulik, kada jua jauh. Martapura sini ham bamalam. Kan jaka bulik ka Kalua bapikir jua ai. Paksa ai ampih tidak. Ini kada apa-apa. Ini malam ini alhamdulillah banyak tatamu kakawanan. Ada Kaka Sidik nih, masya Allah. Kaka Sidik, sidik bujur urangnya ini. Sidik. Ini banyak buhan Banyu Irang nih, buhan siapa-siapa. Banyak lah Banyu Irang nih. Lakian binian banyak bapatuhan sini. Banyak. Binian ni bisa ada saku nang bahari takawan wan ulun. Bahari. Bahari. Wahini kada takawan lagi. Ulun sudah babini pang. Bahari. Banyu Irang lah, han tajajak Banyu Irang. Bahari tahu di ngaran banar ya, Banyu Irang. Kamana haja bulikan, mana kakawan, ka Banyu Irang jar kami jar. Oh, kada tahu di Banyu Irang bahari, kada bisa layau ka Banyu Irang. Wahini jajak, ulun pernah mandi sini nah, belum mulut tadi. Nih mandi di sini. Ini kan WC-nya nih sauting pakai kamar mandi, nang lainnya kada. Ya lo, bujur lo panitia. Ya lo, sabuting kawa spesial gasan kamar mandi. Nang sebelahnya tuh WC wara tuh. Nah, berarti bujur ai itu singgah sini ulun. Belum mulut tadi singgah sini. Urang dari nang pinandunya pang. Mun kayapa handak pinandu baju kaos. Hanya mau pinandu ah. Ada ya pang nama itihi minandu itu, cuma kada pinandu jua. Tuhuk aja sidin maitihi, urang maitihi itu ditakuni, urang kaitu. Ini maitihi, itihi wara kaitu. Mana mau bapinanduan. Coba takuni pian iya kah si anu, kan kaitu, nyaman. Nang ini maitihi wara, cang apa aja ku cangang-cangang ini. Kaya ada tahutang lawan sidin. Mancangangi wara. Iya, bulan mulut tadi ulun singgah sini. Orang berapa kami? Empat orang rasanya. Empat orang kami mandian di sini nah, bagiliran. Subuh-subuh mutur bakadal ha. Bulik di Sungai Danau semalam tu. Bulik di Sungai Danau, singgah di Pantai Asmara, guringan satumat, hanyar mandian di sini. Mandian taka sini jauhnya. Di Pantai Asmara anu badiaman. Guru gin bisa ka pantai lah, guru juga manusia. Jangan pian anggap kada bisa ka pantai, bisa ka pantai ha. Ya Allah, ya Rabbi. Tapi mun sudah jadi guru tu bagamatan jaga muruah lah. Menjaga muruah. Ya, disebutkan dalam kitab kan di antaranya, mun sudah jadi orang berpangkat, jadi orang hebat, apapun pangkatnya, dunia kah, akhirat kah, itu dijaga muruah. Misalnya napa? Jangan makan di pasar. Jangan makan di pasar, tapi tujuannya kalau tidak darurat. Amunnya darurat, mau kada mau ai makan di pasar. Makan di pasar atau makan di warung. Lain makan ka warung, habis warung urang dimakan. Itu kan dijaga nih, bagian dari menjaga muruah. Makanya paling nyaman nih dibungkus, makannya bawa bulik ke rumah. Kecuali memang terdesak. Di jalan kita palaluan, kadada lagi kesinggahan kecuali di warung. Nah, ini lain babnya. Amun mawarung tarus, nah ini lain urusan. Tangah hari mawarung, kamarian mawarung, subuh mawarung. Saurang ni bapangkat dah di kampung nah. Bisa jadi khatib, dipakai urang, dituhaakan urang di banua, mawarung tarus, nah ni luput ni nih. Ni ngarannya kada manjaga muruah, kada manjaga sifat puji cela atau kada manjaga harga diri. Nah, kembali ke manakib dikit lagi. Dikit lagi lah. Jam 11 kurang 5 menit. Tatap 5 menit buhannya. Tadi 5 menit jua, nah 4 menit nintu salah. Syekh Abdul Qadir Jailani memiliki kebiasaan dawamul wudu, mendawamkan baudu. Bahkan yang diceritakan itu waktu sidin awal-awal menuntut ilmu, bukan, diceritakan oleh khodamnya beliau, Syekh Abdul Qadir Jailani sembahyang subuh dengan wudu salat isya. Sembahyang subuh dengan wudu salat isya. Kan hebat nih, berapa tahun? 40 tahun. Subhanallah lah. 40 tahun sembahyang wudu, wudu isya dibawa ke subuh. Berarti orang ini kada babatalan wudu. Beliau ini kada babatalan wudu. Luar biasa hebatnya, sampai 40 tahun kaya itu. Wah, kita kada kawa nang kaya ini. Batal baudu, batal baudu, batal baudu. Nah, itu tuh ngalih kita gawi lah. Batal baudu, batal baudu, batal baudu, gatal digaru. Bila batal baudu, ngalih. Tapi sidin 40 tahun sanggup kaya itu. Dawamul wudu. Almarhum Guru Bakri pernah berucap, kalau ikam, jar sidin, kawa maamalkan wudu kada babatalan 2 tahun, 2 tahun berturut-turut, kada babatalan, pokoknya bila batal baudu, batal baudu, batal baudu, 2 tahun, pasti diberikan Allah maziyah. Maziyah tu keistimewaan. Ya, lain-lain keistimewaannya. Bila kawa maamalkan wudu 2 tahun kada pagat, diberi Tuhan keistimewaan. Berat pian amalan yang ini ah, apalagi hari dingin. Bah, berat banget nak baudu. Dingin harinya, tak batal, langsung baudu. Buh, urangnya pian. Ih, urangnya nang kaya itu. Hanyar gatuk banyu, uyuma aja maka dingin jar. Hanyar gatuk, udah uyuma. Hen. 2 tahun pasti diberikan Tuhan maziyah. Tapi berat gawiannya. Ya kita kada kawa nang kaya itu barang ai, sa mambahanu barang. Paling kada ni tulak-tulak jauh tu nah jangan batal wudu. Karena disebutkan oleh Allah Ta'ala kepada Nabi Musa dalam hadis qudsi, "Ya Musa," jar Allah Ta'ala, "idza asabatka musibatun wa anta min ghairi wudu'in fala talumanna illa nafsak." Wahai Musa, jar Allah Ta'ala, apabila musibah mengenai engkau, idza asabatka musibatun, apabila musibah mengenai engkau, wa anta min ghairi wudu'in, dan ikam kada baudu, fala talumanna illa nafsak, jangan menyalahkan siapa-siapa, salahkan diri ikam seorang, karena ikam kada baudu. Di jalan rabah bakandaraan, jangan nyalahkan urang. Kanapa? Saurang kada baudu. Sudah guru ai baudu jar rabah jua, laju banar loko. Itu jangan bedahulu nyalahkan Allah Ta'ala, salahkan diri sendiri. Fala talumanna illa nafsak. Salahkanlah diri sendiri karena saurang bejalan kada baudu. Ada dapat musibah macam-macam di jalan, itihi dulu, kena menyalahkan keadaan. Salahkan diri sendiri. Kenapa aku ni maka kaini? Aku kada baudu pang. Wajar. Itu sudah dipadahkan Allah dalam hadis qudsi kepada Nabi Musa alaihissalam. Langsung Allah berfirman kepada Nabi Musa alaihissalam. Langsung Allah Ta'ala berfirman kepada Nabi Musa, bila ikam kada baudu Musa ai, kana musibah, jangan nyalahkan siapa-siapa, salahkan diri ikam saurang. Bisa ai kita lagi mikirakan pian lah. Jadi bila di jalan tu kaya itu, kanapa-kanapa di jalan, pikirakan, aku ni baudu kah kada kah? Nah, itu penting kita di jalan lah beisi sesangu ni penting jua. Di antaranya yang harus kita sangu tulak-tulak jauh itu Maulid Simtud Duror. Di antara kehebatan kitab Maulidnya Habib Ali, guru-guru kita menyebut, siapa nang maandak di dalam kendaraannya kitab Maulidnya Habib Ali, insya Allah diselamatkan daripada mara bahaya. Jadi dibawa Maulid Simtud Duror, Maulid Habsyi itu ke mana-mana bukunya dibawa. Biar kada tabaca, membawa. Membawa jadi jimat. Han, kaya itu. Itu tuh kada apa-apa kita betawassul lawan kitabnya Habib Ali Sahibul Maulid. Dibawa ke mana-mana membawa itu pian. Nah, mun urang tuha bahari bapasan, ke mana-mana tuh parut harus beisi. Parut kada beisi kaya apa? Parut harus beisi jar urang tuha. Nang ke mana-mana bejalan tuh paling nyaman ilmu basulisih. Paling nyaman tuh di jalan tuh ilmu basulisih. Jadi urang handak napa-napa kada tatamu, ilmu tasulisih, urang sot saurang dot. Kada mau tatamu tuh. Kaitu lo, hayam besaung bedua nah. Dish, hayam. Dish, besaung. Diam kita nah nonton setumat. Saikung sot. Saikung dot. Langsung hayam, dies, ya tumbur. Bukahan langsung inya. Ampih bakalahi. Apa? Inya bisa mainakan saikung sot, saikung dot. Kaitu jua manusia jar. Ujar haja pang. Kaitu pang manusia jar. Bilanya saurang makai sot, urang makai dot, tasulisih. Kada mau tatamu jar. Polisi razia situ nah. Polisinya sot, awak dot. Baya saurang lalu, inya ampihan. Han, tasulisih lah kok. Nah, kada mau padahai urang razia di situ. Baya saurang lalu ampihan inya. Nah, itu nyaman, cuma ilmu basulisih ni jangan dipakai waktu maantar jujuran. Nah, mau pian, mau taparukui. Atau urang aruhan tapakai ilmu basulisih, tuhuk mananai, aku balum, aku balum, kudada nihat jar urang. Napa tapakai ilmu basulisih pang? Baya urang nyurungi gangan liung urang. Bila baya urang basusurung kana liung, napa mun awak tasulisih lawan urang? Nah, tu jangan dipakai basulisih, tu wawayahan haja makainya. Nah, cuma penting jua tahu kaitu nah. Nah, jadi pian tahu malam ini dah ilmu basulisih. Jadi bilanya pian hanu saikung sod, saikung dod kaitu. Mainakan terserah pian kaya apa caranya. Mun bisa mainakan mau jadi, munnya kada bisa dah mau pang. Ya kaitu pang ada rumusnya. Kami jar urang bila guru tu lalu kujaga kena bulik. Cuba kami handak mahantam sidin tu. Nah, pakai sidin, saikung sod, saikung dod, timbul baya sidin lalu, urangnya guringan. Nah, baya sidin lalu, arinya hujan, benaungan tu sianya, lalu sidin. Nah, bisa nang kaitu, tu sod lawan dod ngarannya. Urang bahari tu harat main hakikat, nang kita wahini ya kada harat lagi hakikatnya. Urang bahari jar ulun ilmu sahujung kuku, kayakinan sagudang. Kita wayahini ilmu sagudang, kayakinan sahujung kuku. Tabalik. Makanya urang bahari itu bamodal la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, jadi barataan. Mau ilmu apapun jadi ampun urang. Itu ya nang biar urang bahari itu adalah nang baoperasinya baranak. Dada lah. Zaman datu nini kita ada nang baoperasinya lah? Kadada. Normal barataan baranak. Bahkan ada nang baranak tu kada ingat macul salawar. Ya nah, anak lahir bakarudung tu. Saking nyamannya baranak kaitu nah. Saking nyamannya nah baranak. Bujuran pian kada nang incaan ngini. Ada kejadiannya nang kaitu. Saking nyamannya baranak tu urang bahari. Apa amalan urang bahari? Kada banyak kada. Bila mulai sudah arinya parak 9 bulan, minta banyu lawan tutuha kampung. Bacaannya ja ke pang harat. Wara sangkalang sangkaleng. Bacaannya sangkalang sangkaling tampurung si bulu-bulu. Jangan tahalang, jangan tapaling, lakas nuju luang nang babulu. Berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hujungnya ngintu nah nang maulah kabul. Ayo, berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Anu ngintu tuh maulah kabul pian. Coba kita wayahini bacakan sangkalang sangkaling, tatap babalah parut urang. Ayo, keyakinan kita lain, sudah wahini lain, lain. Allah, urang bahari tu nang kada payu-payu, pur simapur ja. Lah maunya bapupur, selesai. Pur simapur kaladi baguyangan. Bila aku bapupur, si Adul karindangan. Berkat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Pokoknya tapaning Adul bila imbah malihat. Langsung cengkinik bila malihat inya. Kan unik jua nih. Bacaannya kaitu ja, payu. Binian wahini harat-harat pupur, kada payu-payu jua. Han kayapa? Urang bahari, pian kawa dilawani, pian urang bahari tu. Sampai nang kataguhan tu nah, arwah kai maamalkan bahari. Bila handak turun nuntii Belanda tu kai bahari, amalannya qul huwallahu ahad. Hujungnya pasti tahan dipukul, tahan dipahat. Nyambung lah, ada nyambung. Membicarakan Allah Maha Esa, timbul tahan dipukul, tahan dipahat, kan lucu. Tapi urang bahari yakin berkat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Taguh. Timbak Belanda ya takurihing. Ah, nah ya Pak, toi timbak Belanda, tawakan sidin. Bahkan piluru tu dicabut. Ya, urang bahari. Saking nang luar biasanya urang bahari. Coba wayahini pian. Wani lah mahadang bedil Belanda, mariam Belanda. Oh, wani mariam Belina wani mahadang. Mariam Belanda wani mahadang pian. Urang bahari kaya itulah, luar biasa urang bahari. Nah, ini Syekh Abdul Qadir Jailani tadilah sidin mendawamkan wudu. Kesimpulannya, maka dari manakib Syekh Abdul Qadir Jailani ini bisa kita ambil paham bahwa orang yang dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala melewati mujahadah yang luar biasa. Mujahadahnya luar biasa. Makanya kita kaji apa sejarah orang wali itu. Kaya apa sidin tu maka sukses? Sebelum sidin sukses tu nah tangga-tangganya kita kaji. Man nadhara ila bidayatir rijal sara siddiq. Siapa nang maitihi orang ni mulai awal perjuangannya, mau inya jadi orang bujur. Dituruti sidin ni jadi nang kaini, kaya apa amalannya, kaya apa gawiannya, itu nang dicarii. Jangan malihat nang sidin suksesnya wara, jangan. Nang titiannya bahari sidin jadi kaya kaitu kaya apa? Itu nang dikaji. Nah, supaya kita ni kawa maniru gawian sidin. Nah, Syekh Abdul Qadir Jailani jadi seperti itu, melewati perjuangan yang berat. Wudu didawamkan beliau, takwa, sangat takut kepada Allah, mudah meneteskan air mata, sehingga Allah beri karomat-karomat yang banyak, macam-macam lah. Banyak mujahadahnya beliau yang kita kada kawa mengisahkannya lagi. Inilah kira-kira yang dapat ulun sampaiakan. Mudah-mudahan berkat Syekh Abdul Qadir Jailani, Allah Ta'ala hapus semua dosa-dosa kita. Allah Ta'ala berikan kita sehat walafiat, diluaskan rezeki yang halal, dikabulkan segala hajat, hajat dunia maupun hajat akhirat. Mudah-mudahan berkat Syekh Abdul Qadir Jailani, Allah selamatkan kita dunia sampai akhirat. Begitu pula anak cucu kita, Allah selamatkan dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Demikian ini yang dapat ulun sampaikan. Minta ridha, minta halal, minta maaf wan pian barataan. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah.